Tu-in a bang hun i pai nuam ta hiam uh? Pasian kammal i ngaklah hia? Hei, ngaklah tuak siang e le. Ngaklah sam i ngei a ci dingin ah tuni-in kizawn nuam hang maw taw. In ah tuni-in ah Pasian kammal hong lut ziahziah theih nadingin ah i pumpi mahmah kisingkhia phot ding, i vekin a dingto phot ding ni maw taw. Tuni-in a gei a te na nohset dih uh. Tuni ah i zak ding thu pen nang a ding le kei a dingin ah hong kigen ding hi. Amen. Amen. Humsel ciang bek hi lo-in ah i nuntakpih ni na kici lai dih vo. Nidang a pen humsel ciang ding bek a hong kiciamtehsak kha pahpah hi ve. Tun ki-update ta. Amen. Humsel pen kal khat bek mang mawk ahih ciang maw. Tun pen khantawn a ding nuntakpih dih ta. Amen. Khai leh tuni-in ah, den ciangin a hun hong zang ding pen mate, Kawlgam pan a nidang lai-in hong pai hi. In ah tu-in ah kal khat sung bang maw taw, damlohna tawmtawm tawh om mah ta se leh tu-in ah Nipi ni-in ah mate, cidam takin ah Topa in ah biakbuk sung tungsak in ah tuni-in ah hanthotna hong pia ding hi a, i siapa Sia Mang Pu hi. Amen. Tua ding hi, tua ding hi. Khai leh tua amah hun i sap ma-in ah tuni-in ah Halleluiah sagih vei awng ding hang a, a diang zote diang ding hang a, a lam nuamte lam ding hang a, maw taw, sagih vei Halleluiah cih tawh maw taw tuni-in ah i lungsim sunga om hoih lo khempeuh singkhia ding. Kikhop khit ciang a ko pai ding cih i ngaihsutna khempeuh paikhia phot ding. Kha an lut ngiat theih nadingin ah i khuakte sawp ding hang a, i pumpite sungah maw taw Topa Jesu hong lawng ngiat in ci-in ah ki-apna tawh diang ding hi hang. I kiging ta hiam o? Kiging ta hiam o? Kiging hiam o? Ok. Halleluiah ci-in awng ding, khat, nih, thum. Halleluiah! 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 Diang ziahziah. Halleluiah! Amen, amen, amen. Khut beng lai, khut beng lai, tuni-in ah Sia Mang Pu kalto hen o. Khut beng ziahziah, khut beng ziahziah. Halleluiah. Lungdam ei, Topa'n thupha pia vekpi-in tuk kik ni leh. Halleluiah. Lungdam mahmah hang. Tuni-in ah Sia Hau Mung cih mah bangin ah kal khat val khawng ngap napi-in ka ngap kei leh nuam mel kei maw. In thazawm lup ding lai lo, lup loh ding lai lo khat in ah om cipin koimah zong pai zo mel lo. Ahi zongin ah Topa'n tuni-in thupha hong pia in ah hatna hong pia tawntung, damna hong pia tawntung, i Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Kam nei hang a kipau lo ziau thei hi. Mit nei hang a kimu lo ziau thei hi. Khe nei hang a kipai lo ziau thei mawk hi. Ahi zongin ah tuni-in ah i neih bangbang hong zangsak Pasian in minthanna ngah tawntung ta hen. I Pasian khutbetna tawh pahtawi dih ni guai. I nuntakna sungah Topa om kei leh bel leitungah na pen kilamdang nuam peuhmah maw. Topa om manin ah eite tuni i nuntakna hih laitakah Pasian min pahtawi dinga a tungkha, a paikha ahih manin ah i Pasian hoih mahmah hi cih a masa in pulak nuam hi hang. I pawl sungah Topa'n thupha hong pia, liamna baina zong tuak hang. A diakdiak in Pa Kap, Topa'n damna hong pia, kikhawm zo, ding zo, vak zo. I Pasian hoih hi ei guai. I Pasian hoih tawntung mah tawh. Leitungah linna launa tampitak om hi ei. Leitungah piang lo thu tampitak zong piang ei. Ahi zong tuni-in ah nang tung kei tungah a piang thute, leitungah piang napi-in nang ading kei adingin a hoih hong gelsak Pasian, tuni i biak Pasian in hing nungta ahih manin ah minthanna ngah tawntung ta hen. I Pasian pen hoih ngiat hi. In den in ah bang ngaklah pen Sia Mung cih laitakin ah kei bang tawpna la ci dektak e. Bang ngaklah pen hong kicih laitak tawpna la ci dektak ka hi ve. Man nuam ta i cia maw. Ahi zong i tawpna la i nai peuhmah lo e, Pasian min pahtawi lai ding e, Pasian hoihna pulak lai ding e ci ngaihsunna. I nai kaih leh khangno lai sa lua e. Hi i nai pen khangno lai in themkhat khang hamsak ni a ci nuam kawm zong hi ngei mah tawh. Hi in lungdam hang in ah kal khat sung tawntung Topa nong kem thupha hong pia in ama hoihna Topa nong pulaksak kik ding ahih manin ah i Pasian minthanna ngah ta hen. Khai le guai tuni lungngaih khop dingin ah kong Lai Siangtho tangtelna a masa in ah sim nuam masa hang in ah Jeremiah 12 a neu 2na le Hebru a len 6 a neu 11na hong sim nuam masa ing. Jeremiah 12 a neu 2na, nangmah in amaute na suan a, amaute in zong zungkha in khangin gah hong gah uh hi. A kam uh tawh hong phatkhem uh a, a lungsim uh nang tawh kigamla hi. Khatvei sim lai ni. Nangmah in amaute na suan a, amaute in zong zungkha in khangin gah hong gah uh hi. A kam uh tawh nang hong phatkhem uh a, a lungsim uh nang tawh kigamla hi. Hebru a lian 6 a neu 11na. Note khat ciat lametna thu hong tun taktak theih nadingin a tawp dongin lawpin na thanop paisuak nading uh ka hong deihsak pha uh hi. A tawp dongin thalawpin paisuakin na om theih nading uh ka hong deihsak pha uh hi. I simkhiat Topa kammal ei adingin Topan thalakna le nuntakpihna hong suaksak ta hen. Tuni in ah hih Lai Siangtho mun nihte ka sim ciangin ah, ka et ciangin ah, ka lungsim sungah bang hong khoih kha in ah, ka lungsim sungah Topa in ah bang genin bang pulak ding cih hong deihsak in ah, Topa i lamlahna bang mukha ka hiam cih leh hih thu ka sim tak ciangin ah, hih Lai Siangtho sung in ah hong hilh nop mahmah le hong gen nop mahmah thu tawh kizui in ah, tuni in ah i thubulphuh dingin ah kha sung picinna dingah a kisam thute cih kikum leng ut hi hang. Kha sungah i picin theih nading piangthak, Pasian adinga nungta khin, Topa tawh kizom khinta, Pasian adinga kalsuan, ahih kei leh Jesu Khazih Gumpa Tanpa sang khinta. Ahi zongin ah tua tawh ciang kinga lo a, a picing semsem nuntakna, a khauh semsem a Topa tawh kizopna, a khauh semsem a Topa ading nuntakna khangcin theih nadingin ah bang kisam hiam cih pen ka lungsim sungah Topa in hong phawksak mahmah hi. Tapidaw nuntakna i hih zawh kum tampi tak bang pai khin ta ding. Jesu Gumpa Tanpa in ka san zawh, na san zawh, a kumin zong pai khin kha ding hi. Ahi zong bang hangin picinna en nei thei lo? Ahi zong bang hangin ah kha lamah bah thapai? Ahi zong bang hangin ah kha lamah naupang bang den kei? Ahi zong bang hangin ah i kha mahmah picing zo loin mite adingin a gina in nungta thei lo den kei? Tuni in ah tua pen i ngaihsut kik ding lunggulh peuhmah hi. Biakinn ah pongman kikhawm hi hang. Pasian min pahtawi hi hang. Topa adingin zong na sem kha mah ni. Ahi zongin ah mi khatpeuh tungah hi kei zong, bang khatpeuh tungah bang hangin nang lungkia duangduang den a, bang hangin na thanemsak den a, bang hangin ah vai khat peuhpeuh tawh nang puk kik nemnum na hiam, kei puk kik nemnum ka hiam? Bang hangin kha sungah picing zo mahmah lo cih pen i nuntakna sungah i lungngaih ding ut hi hang. Mi nongdong le piangthak mah ing, Jesu Gumpa Tanpa in sang mah ing zong ci kha mah ni. Ka pianthak zawh kum tua zah pha khinta, Jubilee zong bawl khinta ing, galzawhna suahtakna zong kham khinta ing ci kha mah ni. Ahi zong bang hangin ah kha sung taktakah picing zo lo mawk i hi hiam cih pen i ngaihsut dingin tunin lunggulh hi hang. Hih tawh kizui i et tak ciangin ah pianthakna i cih pen lamdang gawp in ah tuamkai kei cih hi peuhmah lo in ah, Jesu Khazih Gumpa Tanpa i san ziau nak le pianthakna i pah hi. A lamdang om lo hi. Na mit khawng tangsa in ah, na bil khawng puak lak in ah, na nuntakna khawng a bang lo khat hong piang in cihte pianthakna i tuan lo hi. Ahi zong pianthakna i cih pen Jesu nang a dingin ah si in ah, tua pen nang na gumpa na tanpa dingin na san theih, na pom theihna, Jesu kei tangin si hi i cih ziauna a i up ziauna pen pianthakna hi lel hi. Lamdang peuhmah kei. A lampi hong nam tuamtuam peuhmah lo hi. Lampi dang tot keina tawh hong kingah tuan i up ziau ding Topa in hong kal. Ahi zongin na pianthak khit, ka pianthak khit tak ciangin ah bang hangin tua pianthakna pen zawm den kei? Kum sial a crusade nei den kei a, kum sial a kibang den kei. Tunung a Sia Khai in a cih nupi khat, crusade khat om leh a mai-ah kisam leh tainate ci leh amah pai, kawngnate pai, lutangnate pai, pai cih takah pai den kei. A kisapna khempeuh ah pai. Khat in bang ci, nang tua teng khempeuh puan a thuak zawh thupi pah mah teh cih dan a mah tawh. Bang hiam ei tungah kisap? Bang hiam i picin zawh lohna? Bang hiam ka picin zawh lohna? Bang hiam kei kitangsap cih pen i tel loh manin tua bang hi tawntung kha den kei hiang kha sungah. Kha sungah bah thei mawkmawk hiang. Tua ahih manin tuni-in ah sanggamte, kha sungah mi picing khat, kha sungah picing nuntakna in i kalsuan theih nadingin ah a kitangsam penpen bang hiam cih leh, nambat khatna, thupi thu thum om ding a, ahi zong tua thupi thum teng a vekpi in hong genkhen kei ning in ah thupi khat tuni-in gen nuam hi hang. Thupi khat pen bang hiam cih leh, a masa penpen ah kha sung picin mahmah nadingin lungsim puakzia pen a masa penpen ah behavior, i lungsim puakzia pen thupi penpen hi ci. Tua ciang nihna bang thupi hiam cih leh, sepkhiatna, functional, sepkhiat theihna zong thupi mahmah hi ci. Tua ciang thumna bang thupi mahmah hiam cih leh, mipi tawh kikholhkhop, kizopkhopna, hih teng pen kha sungah picin theih nadingin ah a thupi mahmah kal thum hi ci zen ahi ve. I lungsim puakzia a man kei leh na kha picing zo, ka kha picing zo ngei lo hi ci mawk ahi ve. Mi khat piangthak gige in ah a lungsim a man zawh kei leh, ka lungsim a man zawh kei leh, kha sungah cikmah hun in ah a picing nuntakna tawh kipicing in ah kikalsuan zo ngei lo hi ci. Lungsim thupi mahmah hi ci. A nihna gamtatzia, nuntakzia hi ci. A thumna mi tawh kizopna hi ci. Tua ahih manin ah tua sung panin ah tuni in ah ka gen nop pen lungsim gen nuam hi. Piangthak kum 10, kum 20, kum 30, kum 50 piangthak khin ta. Ahi zongin ah picin lam manawh ngei lo. Ahi zongin ah gina lam manawh ngei lo. Dingkip zo ngei lo. Puk den kei. I nuntakna sungah tapidaw nuntakna mahmah om thei ngiat lo. Bang hanga tua bang nungta thei? Bang hanga ei tua ci mawk? Bangin hong nawngkaisak den kei? Satan hong pai in hong khemkhem maw leh? Satan pai in hong lehkaih den kei maw leh? Satan hong pai in ah na puk nadingin na sem tawntung maw leh? Nidangin ah lungsim limlam sungah Sia Thawng No in a gelh, Satan le Pasian kisel in Satan khasia dikdek cih khat gelh ahi ve. Tua ka simkhak ah lungsim limlang Sia Thawng No i gelh, tua Satan le Pasian a kiselna pen ci, mi khat in ah a hihna khempeuh, a daupai lohna khempeuh, ama ginat lohna khempeuh pen Satan ngawh tawntung hi ci. Pasian aw, Satan hong tuah ci hi, Topa aw, Satan hong tuah ci hi, ci den kei ahih manin ah, tua ni khat ni tak ciangin ah, tua hangin Pasian le Satan kimu in ah, Satan pen khasia peuhmah ci hi ve. Pasian aw, nang hong umpa in ah, ama hihna khempeuh ah, ama ginat lohna khempeuh pen kei bekbek hong paulap tawntung pen man mahmah lo hi. Ken a tawntung tua ci sam lo hi. Bang hangin nang hong umpa in ah tua bangin kei hong mawhsaksak thapai hiam ci hi ci. Lam khat panin ah a man khin kei zongin ahi ding pawlkhat omsa kei ve. Ei ginat loh peuh, ei cihmawh, ei bang lo khat peuh pen a Satan cih tawntung zong hi khin thei napi in, Nang i ginat loh, biakinn kikhawm nuam lo cih khawng e, sumpi khawng khia nuam lo cih khawng e, Pasian min mite in pahtawi in biakinn mai-ah lam ziazia, nang lam nuam lo cih khawng e, a Satan ahi pah diam tuate pawl? Satan ahi pah dia guai. Satan zong hi khin khol lo ding, nang zong hi lel ding na hi ve. Mi lawp napi in nang lawp nuam lo, mi diang napi in nang diang nuam lo. Mite in Pasian min pahtawi ding ut kei napi in nang ut lo bang. Ei zong hi lel ding hi hang. Tua ahih manin ah nang hong bahsak a, nang hong nawngkaisak pen Satan zong hi mah ding a, eimah i ginat loh, i lungsim mahmah, i khel nop lohna zong hi thei ding hi tua pen. I lungsim puah nuam lo hi thei ding hi hang. Pianthakna i cih tak ciangin a Lai Siangtho bang ci? A piangthak mi khat pen ama i mihing ngeina, ama i ngeina khempeuh kikhel in mithak a pianna pen pianthakna ci mawk ahi ve. Halleluiah. Mi khat kikhel in ah a ngeina bang kik ci lo. Kikhel in ah ama i ngeina teng nusia in mithak a pian tak ciang pianthakna kici in. Ei pen i ngeina bang den kei. Ei pen mite kilamdang te leh kilamdang lo den kei cih pen hih laitakah i lungsim puah ding tuni-in ah nakpi takin ah hong hanthawn nuam hing. I lungsim i puah kei leh i lungsim i deihna tawh nungta lehang, i tawl ni, i thadah ni, i utmel lo ni-in ah bangci, zetna hi peuh ci ve. Hong thazawmsak tua om mawk in ah, a tuamtuam paulap in ah, tua tawh ei le ei kithazawm in ah, tua tawh kipuksak nuam mawkmawk hi hang. Guihtheih khamtheih tawh kizui in ah, guihtheih khamtheih pen hong pai tawm in ah, i kamah, i khutah, i ipah hong tung ngei lo hi. Ahi hang tuate khempeuh pen nangma lungsim tawh Pasian hong piak nial theih nading, Topa in hong piak pilna tawh na nial ding, kha tawh na nial ding. Tuate nial lo nasep pen eima lungsim i puah loh man hi. I sep ding a hoihte sem lo, i sep loh ding a hoih lote i sepna pen eima lungsim mah hi tawntung hi. Tua ahih man tuni-in ah hih laitakah i lungsim puah nadingin ah, kha sung picin nadingin ah, kal masa i lungsim puah nading bang kitangsam hiam cih leh, khatna Lai Siangtho simna hi. Halleluiah. Khut beng ni ni guai. Sia CK Kha in bang ci a le guai? Lai Siangtho bu bang ci a le? Ka puakpuak ding a, ka puakpuak Lai Siangtho bu in kei hong pua kik ding hi. A vui kai Lai Siangtho, Pasian thubu takpi, la banga sa. Leivui singkhe meng in na kha na tanlawh kha ding. Lai Siangtho bu i sim zawh kei leh, Pasian kammal an in i neih zawh kei leh, kha sung picinna i zuau pipi hi ding hi. Tuni-in ah Pasian hopihna i za mah ding a, tu zingsang Sunday school ah ka gen in ah Logos le Rhema gen hing. Pasian hopihna Rhema i za mah ding a, tua Rhema Pasian hopihna ahi a kigelh Lai Siangtho Logos tawh na taih kei leh, thu ahi Pasian kammal tawh na taih kei leh, khat veivei tak ciangin ah i zuaupi suak thei ding hi. Hangsan takin gen ngam ing tua. Pasian in ah Rhema hong pia ding hi, hong hopih thei ding hi. Tua Rhema le Pasian aw mah hi, Pasian mah hi, Logos Lai Siangtho bu i taih tawntung kei leh, tua pen kikhial thei mahmah ahih manin Lai Siangtho sim tawntung ding Topa'n hong deih hi. Halleluiah. Piangthak hang. Pasian hopihna awte za hang. Hopihna khit tak ciangin ah Pasian kammal mah tawh i tehkak tawntung ding, i simkhop tawntung ding Topa'n deih bek hi. Khat veivei tak ciangin ah hong hopihna uang kisa lua in ah, hong hopihna bek i pai tawntung tak ciangin ah, tu nunga hong gen Sia Kha in ah Phaiza khanlawhna khawng hong gen tak ciangin ah, ko khua Buanli tawh kizop cihtan kizom ka neu lai hi in ah, ko khuate bang peuhmah uniform pen hih Kawlten tua phongvuat mah tawh in ah, vut khala phuang khiukheu pen amau, tua pen naupangte nikbawk a, tua ciangin ah hap pen tawh a puan tawh kisut in a tate uh khuisak in ah rapture leng ding mawk hoih ciang a, amau pen tua kithawi in ah, ei tan li khawng kihi in ah, en cih tak a eng kai uh a ko. Amau tua uniform nei sitset amau Tedim a leng ding mawk uh ahih cianga rapture. Tua leng ding uh hi in amau pen kithawi. Ko sang kah khawm ka hih ciang uh a eng lua. Tua len nading pen rhema hi ei, hopihna mah hi ei guai. Tedim a leng ding ci-in amau va pai ngeingai uh ahi ve. Ka punote vive hi in ah, amau pen a bawngte, a sakolte, a inn mun lo gam teng khempeuh, a neihsa teng khempeuh pen u sung nau sung a hawm mang uh hi. A vekpi a kihawm mang. Tedim a leng ding a va pai uh. Leng lo hong tung kik. Tua laitakin ah ka ohsu sayi pa uh, Lamzangte Sia Neng Khen Mung hi in ah, amah zong ko khua makai mahmah khat hi. A leng ding ci-a amah zong makai. Tua pen Sia Neng Khen Mung ohsu sayi hi in ah, amah sia kitangsam ahih manin ah amah pen ko sangah zong huhsia dingin kicial thuai in ah ko hong hilh kha hi ve. Lai hong hilh in ah sang ka tuah tak cianga, tua lai-a ka makai ko sa golzaw hon khat om in tuate in thukhelh hong thei in ah, bang hong cisak hiam cih leh, vasa leng ka cih leh leng hong ci vo ci. Ak leng, leng hong ci vo ci. Sia Mung leng ka cih leh leng lo hong ci vo ci. Sang tuak, sang mai pana tua ka cih ngeingai uh leh, Sia Mung in zum pana za lian ahih ciang hong delhkhia lian. Heh lua, ciang sau zeza khat tawh ngupin hong bansat ziahziah. Kei len lo no, kei len lo no kisai lo, no Pasian kisa maw ci. Heh cih tak a hei ve. A ko zong bangmah thei lo, a mi khat ka lawmte aw, a golzaw deuhte in ah hong kizuisakin va ci ngeingai e. Vasa leng leng, ak leng leng ci eksan tawh pia. Sia Mung leng lo ci ziahziah ka hih ciang uh a, heh cih tak a mah heh ahi ve. Ka cihnopna tua rhema pen Pasian hopihna mah hi. Ahi zong Lai Siangtho tawh limtan kitehkak lo ahih manin, tua hang tawh kisangkhial ahih manin ah a kihihkhial in ah a kidawn takpi mah hi. Tua bek tham lo in ah bang om lai hiam cih leh, misi photna khawng tawh hong kizom lai hi. Misi phong hi, Tedim ah Sia Cin Lang a makai uh. Lai Siangtho sangah Zolai hong kai in amah pen ham khin ta in ah, bang le bang le na kha nasepna khempeuh a vekpi in lai hong gelh inla, tua pen laibu khat suak leh mite na lila kik theih ding ah, mite na sim kik theih ding ah deih hi hang, ci-a ka sawl uh leh laibu suah zo lo. Kei le laimi kei khong ingin kaikhawm zo mahmah nawn keng ci. Ahi zong tu dong ka lungsim sungah tua pen a si thei lo. Tua pen misi phot ding khawng a suak mah hi. Ama kudai singlamteh tungah Sia Cin Lang a kikhai pa hi. Pasian hopihna, Pasian sapna vive ve tuate. Ahi zongin tua rhema le Pasian kammal Lai Siangtho Logos pen kisimkhawm lo, kitehkak lo ahih manin, tua rhema pen i khuak ah kikoih in ah, tua tawh na kalsuan lo kha ahih manin ah, i sep ding, i hih ding pawlkhat pen i hih lo a, pawlkhat pen i zuih ding, i zuih loh ding a omte tel lo ahih manin ah a kisemkhial kha tampi tak om hi. Tua in amaute sung pan a puklawh, ko khua ka Pu Kham Sawmte pawl tu ciang dong Zawi a om suak in ah, Tapidaw a cih limlim, Jesu a cih limlim pen um zo nawn lo. Tua bek tham lo in bang hiam cih leh, rapture cih nangawn zong a upa um ngiat lo. Lai Siangtho lui bek thupi hi a ci sitset a, puk cih taka puklawh tampi tak om mawk hi ko khua. Pasian hong hopihna pen i nuntakna sungah, i lungsim sungah kipuahpah in Topa hopihna i zak leh Lai Siangtho tawh tehkak lehang i puk nading hi lo a, hong phong in ah tha hong pia tawntung ding Pasian kammal ahi hi. Halleluiah. Khut beng a tu Topa pahtawi dih ni. Pasian kammal in mi puksak cih bang om lo hi. Mi thanemsak cih bang om ngei lo hi. Pasian kammal ahih naknak leh i tha hong nosuaksakin i tha hong dimsak tawntung a, a puk mi hong kiphongsak hi. Halleluiah. Pasian kammal in mi hong sawnpaisak ngei lo hi. Pasian thu in ah a puk mite a phongkhia Pasian kammal ahi hi. Lai Siangtho simna pen thupi mahmah hi. Late nambat 19, tang 7 pan 14 en lehang, David in ah Pasian kammal pen thupi sak mahmah hi. Pasian kammal ah David kinga in ah Pasian thu pen sun le zanin aman sim ding, lungngaih ding pen aman deih ngeungau hi. Tua mah in kumpi tampi sung panin ah David pen Pasian lungtang a tuakpa ci-in ah Pasian in mi thupi in ah ciamteh in ah mi thupi in Topan bawl mawk hi. David nuntakna en lehang Pasian thu a lungngaihna, Pasian kammal a lungngaihna tawh a nuntakna sungah khialhna zong tampi tak om mah inteh, puk theih nading tampi tak tuak mah inteh, ahi zongin ah a tawp dong dingkipin Pasian lungtang tuakpa ci ngiat hi. Sanggamte, tua ahih manin ah kha sung picin nadingin ah i hanciamna, i hihna khempeuh kisam mah inteh, ahi zongin ah Lai Siangtho sim lohna tawh kha sung kipicing zo ngei lo hi. Amen. Amen. Lai Siangtho sim lopi in ah piangthak ing cih zong kingah lo hi. Lai Siangtho simte in ah a nuntakna sungah niamkiat cih thadah a sang lamah Topan lamto tawntung hi. Pasian hopihna aw pen Lai Siangtho mah tawh tehkak tawntung ding hi hang cih tua a masa in gen nuam hi hang. A nihna ah thungetna thupi hi. Kha sung picin nadingin thungetna lo tawh i kha sung picing thei ngei lo hi. Piangthak ci-in ah, koi, ankuang a ding hehpihna hong phat o, kei thungette peuh kei tah leh ni kei ci. Kha nasem ci-in ah thungetsak ve, thunget nget kul kei cihte pawl. Thungetna lo tawh bangmah kisem thei lo hi. Kha galdona zong thungetna lo tawh kizo lo hi. Kha sung picing ci-in ah thunget khawng ut khol lo cih khawng e. Mite tawh thu ngen khawm nuam lo cihte pawl khawng e. Mite tawh thungetna kizom thei lo cih khawng e. Kha sung picinna ding pen thungetna pen i an lian mahmah khat hi. Thungetna lo tawh bangmah kisem thei lo hi. Tua ahih manin ah Hebru a lian 4 a neu 16 sung en lehang, thungetna in pen eite hehpihna sungah bangci hong lutsak, hehpihna sungah hong kalsuanpih ci ve. Thu a ngen zo tawntung mite, thungetna tawh nungta mite pen Topa in ah a lamdang taka Topan zangto semsem zaw hi. Piangthak in ah lup thunget ding nangawn mangngilh, an nek thunget dinga kipanin ah i nuntakna khempeuh piangthak ci-in ah thu ngen se lo, Lai Siangtho sim se lo cih pen pianthakna sungah a lamdang mahmah thu in ka tuat pawl hi kei bang. Kawlgamah ka om lai-in ah kha nasem pawlkhat tawh zong kithuah kha ing. Tua ka cih dan mai lel. Lai Siangtho sim se lo, thu zong nget kul sa se lo hi lel. A hun ciang Topa na hopih ci ziauziau thei lel uh ahi ve. Lamdang ka sak mahmah pawl hi. Ahi zongin ah tua pen nang hopih kenteh ci-in ah kitalkawk tuan lo hi. En thu khen ding zong a hang om tuan lo hi. Lai Siangtho in eite thu khen dingah hong koih hi lo. Pasian bangci, Jesu in bangci, amaute pen hih ci koih lel vuau ci ve. Tang le tahum na pokhawmsak lel un ci lai hi. Ahi na, a hun ciangah Topan tuate khen inteh, no buai dah lel vuau. Thu khenkhen se dah un ci. Ei khenkhuan Topan hong pia lo. Ahi zongah kei thukhen ka hi kei a, ka gen nop in ah, piangthak a kha mi khat i hih leh, tapidaw nuntakna tawh a nungta ding mi khat i hih leh, Lai Siangtho sim se lo, thungen se lo cih pen leitungah lamdang mahmah khat in ka tuat hi. Thu i nget ding ahi. Pasian kammal sim tawntung ding hi. Tua bek tham lo-in ah Philippi a lian 4 a neu 6 pan 7 en lehang, thungetna in ah i lungsim hong daisak in ah ei le ei hong kikemsak zo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Thungetna in pen daihna hong pia ci. Ahi na, lungsim tawldamna hong pia in ah nang le nang hong kikem siamsak hi ci mawk hi. Halleluiah. Thungetna pen mawhna sungah i lut khak loh nading, siatna sungah i tun khak loh nadingin ah thungetna in hong kem hi ve aw guai. Ze-etna i puk khak loh nadingin Jesu in bang ci? Note in ah ze-etna na puk loh nading un bang ci a nungzuite kiangah? Thu na ngen un ci ve. Thu ngen un. Ze-etna i puk khak loh nadingin thungen dia Topa in hong deihte hi. Thu ngen se lo. Piangthak bel kici bilbel. Tua ahih manin ah Paul in ah Philippi pawlpi mite tungah bang ci? Thu ngen le uh cin na lungsim hong daisak dingin ah bang ci? No le no hong kikemsak zo ding hi a cih mah bangin ah i nuntakna sungah thungetna lo tawh bangmah kipicing thei lo ahih lam, kha sung picin nadingin ah thungetna mah kitangsam hi cih tua gen nuam hi hang. A thumna bang ci hiam cih leh lasakna. Halleluiah. Tedim ah ka naseppih ka lawmte khat, a min gen se kei ni na, online pan khawng na kimu kik kha leh nawngkai deih ciang la sa ngei vet lo. Min khut bengbeng ta le zong khut beng se lo. A yang staff no siam mahmah hi se ve. La sa ngei lo, khut beng ngei lo, mi lawm mahmah ta le zong om hithiat lel. A yang staff no siam cih taka siam, lungtui siam mahmah hi ve. A nang hi koi pan thei didi na hia, la sa ngei lo. A kei la sa la uk mahmah khat zong staff no la thei lo, solfa la thei lo, a bang ci nang koi pan a na hia ka cih leh, lihla leng na piang ziau lo maw ci vial ahi ve. A la uk lo in lihla ci bom ding maw ci. Staff no bang thei leng a paidan hong hilh ziauziau thei ahi ve. Hih pen tua dan hi leh tua dan hi na, hih pen tua dan hi leh tua dan hi na, a paidan pen a vuak tua dan hi na, thei lua e. A theory thei cih taka thei ci mai ni. Siam mahmah. A yang la sa ngei lo. Lamdang ka sak mahmah khat ahi ve. Ahi zongin ah kha sung picin nadingin ah lasakna Topan deih ngiat hi. Halleluiah. David pen Pasian Kha in a ompih tawntungna a hang a thusim pen bang hiam cih leh, Topa kammal tawh nungta, tua bek tham lo in bang ci? Pasian min phatna lasakna tawh a kidim la dawng tampi tak a phuak David hi ei guai. Tua hang tawh Saul ii sunga khaninte a paikhiat nadingin music hoihtakin tua, tua tawh nasempa ahih manin a kha picing mahmah hi lam kitel mawk ahi ve. Halleluiah. Lasa thei loin music siam mahmah ci ding zong hamsa mahmah hi ei. Music tum thei khempeuh pen la sa thei hamtang sam hi ei guai. Aina, music tum thei in la sa thei vetvet lo, dawng khat mahmah sihsuah ngei lo, cim sam lo hi ei mah tawh. Music i tum theih leh la dawng khat dawng nih bel sak theih lo om ngei lo cihna hi pah mah tawh. Tua ahih manin ah kha sung picin nadingin ah i praise and worship sungah i kidiah mahmahna, praise and worship sungah Pasian min i pahtawi ziahziahna, hong lamsak, hong diangzosak pen i kha picinna tawh kitehkak veve hi. Halleluiah. A mai-ah na lamzawh mahmah kei a, na tutna pan zong na lawpzawh mahmah kei leh nang i kitehna pen bang hi mawk ahi tam? Na kha picing zo nai lo maw? Na gupkhiatna kitel lo maw? Na gupna pen lungmuanna om lo maw leh cih khat tawh i kisit ding thupi veve. Mi lam kei, mi diang kei, mi lawp pha mahmah, mi khitui luang lianga thu ngen kei, phatna la kisa kei. Ei lawp thei se lo. I omna khat a om mimiai lel, i dinna khat ding mimiai lel. Tua pen bang hiam hong nawngkaisak, hong khaktan bang hiam? Thu i nget kul ding hi tua pen. Halleluiah. Thungetna mah tawh nakpi-a ki-ap a, nang la na sak zawh lohna, hong gumkhia Topa min na pahtawi zawh lohna pen bang hi mawk hiam ci-a i ngaihsut ding kitangsam hi. Halleluiah. Phatna i cih pen Topa na deih ngiat hi. Vantungah vantung mite in ah i Pasian pen a sun a zan a a pahtawi Topa hi. Eite nailang sung khawng i pahtawi pen Topa in ka laisai kicing tak ei ci ding peuhmah lo. A sun a zan a hih lamte pau leh 24/7 hi zen ahi ve. 24/7. Kal khat ah nai 24 sung tawntung ahi na. Kal sim, ni sim, hun sim, nai sim, setkan sim a, a pahtawi tawntung uh, tua nangawn zong Topan kicing a cih lo hi lai ei guai. Eite nai lang sung khawng i pahtawi pen kicing i sak luat le kinak cin zawh loh lua. Kha picing taktak i hih leh a tawntung a i pahtawi ding, a tawntung a Pasian i lungdamsak ding, Pasian hoihna, Pasian i minthanna pen i saksak, i sutsut ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ding pen Topan hong deih, hong kalhna hi ahi ve. Ladawng khat san gui keka lai sei lasak bel cimtak huai tak i lawmlawm. I lasak sawt tak hi. La sawt kisate i lawmlawm. Tua bang i cihcih lai ciang siah pen i kha pen a picing zo lo suak veve hi. I kha picinna i cih pen Pasian min pahtawi valval nopna, Topa i phatna la sak valval nopna, i lungsim sungah hong kilo lo, hong phulphulsak, Topa pahtawi ding ut tawntungna. Dena i lasak bang ci, David ah, mun dangah ni 1000 om sangin Topa, nang inn sung nang gei-ah bang ci, ni khat khawng ka om manpha sa lua. Kal khat sung company ah i om sangin ah, hih lai-ah nai 2 nai 3 sung i om, koi manpha zaw a guai? Koi manpha zaw a? Company ah i om mah manpha i sak zawk le bel Topa lunggulh zo nai lo kisuak mawk ding hi. Kal khat sung tawntung company ah na sem a, Topa aw, na biakbuk sungah themkhat ka om ding uh lua ing i cih valval zawh kei leh David bel a ban zo lo hi mawk ahi ve. David in bang ci, ka en penpen leitungah ka lunggulh ka en penpen a dang om kei in ah kawlgitte mah eng ing ci ta ci. Bang hang hiam cih leh kawlgitte in ah Pasian biakinn sung le kumpi inn sungah ama ut hunhun a sungtum pusuak lut teng om tawntung, tua mahmah eng pen ing a cih mah bangin ah Pasian phatna khawng, biakpiakna sung khawngah va lut a nuam i sak theih kei leh i kha picing zo nai lo. Tapidaw nuntakna zong picin lam a man zo nai lo hihna pen tua kitehkak mahmah hi cih tua gen nuam hi hang. Late nambat 104 tang 33 ahi zongin ah, Late nambat 119 tang 164 sung en lehang, Pasian min pahtawi ding, Pasian min phat ding pen thupi mahmah. La in i sak ahi, gamsate in luitui luang, a lunggulh bang, a Lai Siangtho sungah gamsa ci pekpak lo hi ei guai. Lai Siangtho sungah gamsa ci lo. Bang min na lo tektek se hiam cih leh sakhite ci tektek se hi. Gamsa khempeuh in ah luitui luang a lunggulh hi kei ei guai. Gamsa khempeuh luitui luang lunggulh a a pai hi peuhmah lo. Sakhi hi citciat se hi. Sakhi in luitui luang lunggulh ngiat. Sakhi pen luitui, luitui maimai hi lo in sihtui tawh a nuntakna pen a dawnkhak ding. Tua sihtui lunggulh a sun le zan a a va pai ding. Sakhite in ah tua tui pen a lunggulh ngeungeu bang lian a, tapidaw nuntakna sungah Topa i lunggulh ding pen David in ah tua tawh na tehkak mawk ahi ve. Gamsa khempeuh ci lo. Hin, a kibata piancil in ah sakhite luitui luang a lunggulh bah cih pen, hin, hong bata pian kik pen Sia David Sum hi in ah, aman gamsate hong ci ahi ve. Ci mai ni, amau tua album na khat sung hong bawl kik uh ciah aman gamsate hong ci ziau hi in ah. A taktak in ah, ama i Lai Siangtho mun le ama original bel sakhi in luitui luang a lunggulh bangin ci. Sa khempeuh gen lo. Sakhi in luitui luang a lunggulh zah in ah, tapidaw mite in Pasian lunggulh ta zen lehang tuni in ah Pasian bangzah in lungdam mawk ding guai. Sakhi in tua sihtui nek ding pen luangkham liang mah pai hi ei guai. A ne thei ding, a that thei ding sate in tua sih pang in ah, tua sih gei-ah sahang humpite ngiate in ah buk in ah pangin luangkham in tua sihtui dawn dingin sakhi a va pai hi ei. A nuntakna sungah tua a dawn ding sih kam khat bekbek dawn ding a luangkham liangah a va pai hi ta zen ei ve. Sakhi in sihtui a va dawn khak ding. A lunggulh ngeungeu a luangkham liangah a pai bangin tuni inah tapidaw thu um mite inah i Pasian a min i pahtawi ding, i Pasian i biak ding, ama phatna laisak ding, tua zahin lunggulh ta zen leng i Pasian bangzah na lungdam tam? I Pasian bangzah na nuam tam? Ngaihsut huai sa ing. Biakinn pai ding khawng lawp vet lo, Pasian min phat ding khawng lawp vet lo. Tuni inah kal khat sung tawntung nasepna panin ah Topa in cidamna hong pia inah, tua khit tak ciang tuni in Topa min ka pahtawi ding lawp tak hi ngei ci-a biakinn lawp takah a zuan valval khawng i hih khak kei mawk leh dahhuai mahmah ding hi a ci hi ngei. Na pianthak zawh khang khat bang pha mah in ci. Ka pianthak zawh khang khat zong pha in ci. Tua zahin Pasian i lunggulh zawh kei leh i tapidaw nuntakna pen picin lam a manawh zo mahmah lote hi mawk hi a. Leilam a nuai a niamtai ding khawng kisuak thei mawk hi. Tua ahih man tuni inah lasak ding, Topa min pahtawi ding pen i ut mahmah ding pen kha sung picin a dih a kitangsam mahmah thu ahi hi. Pasian pahtawitawi ding, Topa i phatna late mah sasa ding. Tua in i tapidaw nuntakna pen hong lam tawntung ding na hi hi. A lina bang gen nuam ka hiam cih leh, tulai sermon cih leh a lina le a tawpna. Tua le kilawp zaw deuh ding cih dan maw? A lina le a tawpna bang gen nuam ka hiam cih leh, kikhopna. Hebru a lian 10, a neu 24 pan 25 en lehang bang ci? Note inah mi pawlkhatte in kikhopna khawng pelh inah bang ci? A ut loh bang kei un ci ven maw? Mi pawlkhatte in kikhopna khawng pelh lela, kikhopna khawng a ut lohna bang kei un la ci ven maw? Pawl, hih laitakah pawlpi sungah mi tampi takin biakpiakna khawng a lawp kei leh zong, biakpiakna kikhopna i cih pen vaidang tawh, na lawmte tawh, na nu na pa tawh, na sanggamte tawh, na meltheihte tawh kimu dinga a pai hi kei ci ei hih laitakah. Appointment nei a pai kha ngei dihdih lai zang. Appointment nei ka cih ciang mi appointment lo. Ahi zongin ah tulai pau in ah kua appointment bawl a pai hi mawk hi guai lai-ah? Kua tawh appointment bawl hi laitakah? Jesu tawh appointment bawl, Kha Siangtho tawh appointment bawl a hih laitakah pai hi a ngei guai. Halleluiah. Leitungte tawh, company liante tawh, zatote tawh, zum thupite tawh a kimu dinga pai peuhmah kha ngei hi lai-ah. Lei le van a bawlpa tawh a kimu dinga i paina mun hi ei. Halleluiah. Topa pahtawi ni ei guai. I innkuanpihte hong sawlzawhna khawng tawh a pai kisa kei ni. Siate in ah tuni hong mu kei mawk leh, tuni kikhawm kei ciang cih khak leh ut keng ci-a tua khawng tawh pai hi mawkmawk kei ni. A sam in ah bang le bang le mi hong kikhawm sam ven, kei zong inn ah om leng cimcit a cim sam ing a, biakinn ka pai loh ci mawkmawk tawh a pai hi kei ni. Tuni in ah na kimuhpih ding appointment na bawlpih pen leitungah amah tawh a kibang lo a vanglian mahmah Pasian hi. Halleluiah. Tua pa tawh tuni a kimu dinga hih laitak appointment bawl hi mawk ci ei. Amah tawh kiho ding, amah biakna pia ding, ama tung lungdam a ko ding, ama min a pahtawi ding, tuni in tua tawh appointment bawl hi teh. Na bawlpih appointment neipa pen a lian mahmah Pasian hi. Amah tawh kibang leitungah om lo hi. Vantungah zong amah tawh kibang om lo hi. Min lian pen hi. Thuneihna khempeuh a neipa hi. Vangliatna nei, ukzawhna neipa hi. Pasiante Pasian hi amah pen. Halleluiah. Tua pa tawh tuni in appointment bawl i hih manin ah kha sung picin nading i cih pen hih laitakah biakpiakna a pia dingin na pai limlimna pen kha sung picinna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Hebru sungah cih mah bangin ah mite in kikhopna khawng a pelh ding, tua bang le na pelh ding hi ken la, ei mahmah in ken biakpiakna pia nuam ing, kei mahmah in biakpiakna ka piak kei leh piang kenteh i cih theih nading pen i kha sung picinna in hong lak ding hi mawk hi. Thugentehna khat le nih tawh khum nuam ing. Hun khat lai-in ah khua khat, khuata mahmah khat ah pen tourist-te hong pai hi ci. Tourist-te khualzin hong pai in ah tua khuata mahmah khat ah pen amau tourist-te in tua khua pen va lila nuam hamtang hi ci ei ve. Bang hang hiam cih leh Amah tua lai-ah et ding le va muh ding pawlkhat om hileh kilawm ahi ve. Huai ciangah tua khuata khat pen tourist ten a tawntungah nawk tawntungin va sik tawntung hi. Tua inah tua tourist pawlkhat pen khual hong zin hong pai inah tua khuata hong tun tak cianah a khualut nadingah papi khat putek khat tawh kimu uh hi. A kimuh tak cianginah tua tourist-te khat inah tua putek pa gei-ah thu hong dong inah, Pu aw, hih khuata pen khuata mahmah ahih maninah hih khuata paninah mipil misiam a minthang a piang a om kha ngei hiam, na theih khak a om hiam, ci hi ci. Khuata mahmah ahih maninah hih lai panin mipil misiam, mi minthang leitung i mi theihpih khak, mi a piang cih khawng na tel khak, na theih khak khawng a om hiam, ci a dong se hi ci hi ve. A tourist pa inah. Putek pa in zong bang tawh dawng kik hiam cih leh, tangvalpa aw, sanggam aw, hih khua paninah mipil misiam cihte a piang ka thei kei a, hih khua panin bel naupang piang hi cih ka tel hi ci. A dawnkikna pen pilna thukpi khat a dawng mawk ahi ve. Tua khua mipil misiam mihau suak lo hi ei. A hiang naupang bek suak. Tua naupangte pen mipil misiam dingte ahi ve leh. A pil a siam a hatsa in kuamah suak lopi e. Kha picingsa in zong kuamah suak lopi e. Gupna ngahsa in zong na suak kei lopi inah. Nicodemus nangawn zong gupna ngahsa in a suah lohpi zaninah Jesu kiang pai khakha ve leh. A piangthaksa in kuamah suak kei, kha picingsa in kuamah suak kei. Naupang pan kisuak, kha picinna i cih pen naupang pan kipatna hi inah, Lai Siangtho simin, thu ngenin, phatnate sa-in, biakpiakna na piak tak ciangah kha picinna a ngah pan ding ihi hi. Halleluiah. Topa khutbetna tawh pahtawi dih ni. Zani a piangthak paninah kha picing dan khatah tua cih, tua cih na cih kahkah leh hi khin pah lo ding hi. Picing pah kei ni teh. Na kha naupang lai, ka kha naupang lai. A picin nading Lai Siangtho simna tawh, thungetna tawh kalsuan ding bek ahi hi. Putek pa inah mipil misiam mihau suak kei inah khangno naupang suak ci. Thuman mahmah ahi ve, naupang a suak ahi ve. Tuate pen mipil misiam ding hi ei. ZBCM naupangte hi ei tuate. Halleluiah. I pawlpi ah pastor semsa a suak kuamah om kei. Evangelist sem a, crusader a semsa a suak kuamah om kei. Engineer a semsa a suak kuamah om kei. No teng na hi ve vuleh. Hih teng sung pana damdang a hong pang, khangto ding, pilna hong nei ding. Tua tawh tuate a sem dia Topa'n a piak ahi ve. Halleluiah. Thugentehna khat gen nuam lai ing. Ka khup nadingin, ka tawp nadingin, ka khup nading ci se ding tua. A tawpna leh ka khup nading maw. Khatvei ci. Papi khat pen a lup tak ciangah a lupna pen ama i ngaihsutna a lupna nuai-ah bang lo khat om den kei le kibang hi, kilawm hi ci ve. Lum le a lupna nuai-ah bang lo khat om dan dinga ngaihsun den kei. Ahi hang a lah tel thei lo. Huai ciang amah lungnuam thei vetvet lo inah hong pai inah tua lungsim lam pilna a nei mah tawh inah psychiatrist a kicite, lungsim lam a kuhsiam mite tawh, mi pasal khat tawh hong kimu hi ci ve. Lungsim lam pilna a nei, lungsim lam a kuh thei khat tawh hong kimu hi ci. Tua pa tawh hong kimu tak ciangah tua pa gei bang gen hiam cih leh tua mipa inah, Sia aw, zan ka lup tak cianginah ka lupna nuai-ah bang lo khat a om den kei tawh kibang mawk hinah, tua pen bang hiam cih thei thei mahmah keng ci. Aw cia tua lungsim lam hih secretary pa in bang ci hiam cih leh, aw, tuate pawl pen a om thei mah hi in, ahi zonginah hih pen thakhat thu in kikuh thei lo inah, bang le bang le kei tawh kimuh zel kul inah, khatvei kimuh pen dollar 30 paninah 100 a tungsiah hi ding hi. Nong paisial pen tua sum pen nong tawi det kei kul ding hi, ci hi ci. Tua i mawk ahih cianga kimuh tawntung kul hi lian. Ahih cianga hih pa in zong ngaihsunsun inah khatvei pai-a dollar 30 tawi ding. Kimuh tawntung kul. Ngaihsunsun a lai hamsa si. A ka lumna nuai lah a om den kei khat om tawh kibang kei a ngaihsun inga a bang hi pek mah dia. La dam thei lo, la kimuh kul ding, la pai kul ding, sum la om lo, hamsa tak hi ci. Buai mahmah hi ci. Tua teng tawh a lungsim sungah bangcih peuhmah ding ka le aw cinah ngaihsunsun hi ci. A ngaihsutsutna teng tawh ni khat hong vakkhiat leh bang hi dih dih hiam cih leh, mi khat tawh hong kituak hi ci ahi ve. Mi khat tawh hong kituak tak ciah tua mipa pen mi mawkmawk khat ci lel ni. Hong kituak tak ciah tua mah gen. Lawm, tuni pen van gik mahmah khat nei kei ing inah, ka lupna le ka lupna nuai-ah bang lo khat om tawntung tawh kibangin tua pen ka lungsim siang thei lo inah. Hinah ka vakna ah mi khat tawh, hiah psychiatrist te khat tawh kimu ing inah, tua ka kimuhpih pa inah khatvei i kimuh pen dollar 30 ta hinah, pongman kimuh kul ding cinah, amah tawh kimuh ding pen ut ka sum ding la om lo, hamsa sa kei veng aw. Nang nong huh thei dia a cih leh, tua kimuhpih mi maimai pan bang ci hiam cih leh, Sutbawite khuapi ahi lo maw, mi maimai pan. Tua pan bang ci hiam cih leh, aw, lamdang mahmah kei, ciah vingveng inla, na lupna a khuam pen pilang tan ziau in ci. Na lupna khuam pilang tan in ci. Aman zong lamdang. Aw, dena, hia, secretary pa in lah, hihte pen a kuh ding hamsa mahmah inah, khatvei kimuh dollar 30 ci a, tua kimuh det kul ci a, a tua pan lah lupna khuam tan in hong ci a, bang di maw. Lamdang sa kawmkawm sa aman zong, dollar 30 ta piak sangin tua hi leng met zaw ning ei cin hong ciah vingvengin, a lupna khuam a taw pilang tan ziau. Hong tan ziau inah, zana a lup tak cianga, pilang tan khin ahih cianga, a ngaihsutna bangmah om nawn lo ci. Nuamtaka i mu hi hiat thei ziau ci. Bang hang hiam cih leh, ama piahtana pen a lungsim zong thu khat hi inah, ama piahtana pen van khawng peuh, na khawng peuh, kim le paam khawng peuh tawh na hi mawk ahi. A lupna nuai sang ahih cianga a lungsim sung khatah, ka lupna nuai bang lo khat om tawntung ding hi ci a ngaihsun. A yang pilang a tan khit tak cianga bangmah ta zo nawn lo ding, lupna nuai mawk ahih ciah buai kul nawn lo. Sang le pen awng hem a maih cianga lau i pawng ahi. A yang tan khin ahih ciah bangmah ta thei dinga ngaihsun nawn lo. Ahih cianga a lungsim sungah bangmah om nawn lo a ci ta zen ahi. Hong vak kik tak cianga, tua psychiatry pa tawh hong kimuh tak ciah, bangci la hong pai mahmah lo cina, na lungsim bangci hoih ta maw ci leh, dam ta ing e ci. A bangci tu kikal dam, bangci dam ziau mawk na hia, ka lungsim nawngkai cihcih thapai cina. Nang tawh kimuh khit tak cianga mi khat tawh ka kimuh leh, aman ka hih dan ding gen inah, na lupna pen a khuam pilang tan ziau lecin pha in teng cin, tua ka sin le dam ziau ci. Lamdang ei mah tawh. Tuni in a gen nop pen, na kha picin zawh lohna pen na lungsim sungah kim le paam in hong nawngkaisak a, na muhnate in hong buaisak thapai manah na lungsim pen na hah kul ding hi. Halleluiah. Ka lungsim hi hah, ka hah kul ding hi. Na hah zawh kei, ka hah zawh kei leh na kim le paam muhna in hong buaisak dinga kha picinna hong ngahsak zo vet lo ding hi. Kha picing san kuamah suak lo, naupanga kisuak hi. Gupna ngah khin, tuni a na gupna ngah, tuni in picing pah cih bang ngei lo hi. Na gupna ngah ni inah kha picin nadingin Lai Siangtho sim kul a, nakpi takinah hun la-in Pasian tawh na kiho tawntung kul ding ahih manin, tuni inah i Lai Siangtho simna Jeremiah 12 a neu 2na bang ci hiam cih leh, nangmah in amaute na suan a ci. Amaute in zong zung kha-in khangin gah hong gah uh hi. A kam uh tawh hong phatkhem uh a, a lungsim uh nang tawh kigamla hi. Topa in hong suan hi. Hong suan khit tak ciangah eite in zung kha hi hang. Zong khang takpi hang. Gah zong nei kha mah ni. Ahi hangin na gah ka gahte khempeuh Topa ading le mite adingin a kine thei lo i suahkhak le i lungsim le Topa kigamla ding hi. Kha picinna om lo ding hi tua pen. Pasian in hong suan, zung zong kha niteh, gah zong gah mah niteh, mi in hong nek theih kul hi. Mite ading thupha na suah kul hi. Mite adingin ah kilamthakna i suah kul hi. Tua i hih theih kei leh i lungsim le Topa kigamla hi ci. Hebru a lian 6:11na, note khat ciat lametna thu hong tun taktak theih nadingin a tawp dongin lawpin na thanop paisuak nading uh ka hong deihsak pha hi. A tawp dongin thanop suak theihna i cih pen upna sungah picing taka kalsuan tawntung ding hi mawk hi. Jesu Gumpa Tanpa sang kha picing thei lo cih pen a tawp dong lawp nuam lo, biakpiakna pia nuam lo, Lai Siangtho sim nuam lo, picing nuam lo hih man a tawp dong lawp zo tawntung lo hih manah hih lamah i kha pen picing thei ngiat lo hi. Naupang nawizu ne tawh kibang tawntung hi hang. Tua hih manah nawizu ne nawn loin mi picing khat i suah theih nadingin ah i lungsim pua-in Topa mah kipuahsakin Lai Siangtho simin thu ngenin phatna la sa-in biakpiakna i kihel tawntung leh kha sung picinna kalsuan ding hih manin tuni a gen khempeuh Topa in a za ngai khempeuh tungah i kilamthakna le i nuntakpihna hong suaksak ta hen. Lungdam. Zak nupi mite nguai, i zak kammalte Topa'n a cing siam, a nuntakpih siam dingin Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Praise and worship te kahto unla, media te nong khahsak thei leh thuman Pasian kikhel ngei lo cih Topa min phatin, thungetna tawh zom nuam hi hang. Topa'n thupha hong piakna i pawl sungah tulaitakin, deihsuante, deninah thungetna i pulak deihsuante, a pata unah Saint Francis zato ah, pai uh. Tua tak cianginah, Khaitawng i tanu Nembawi, 30 niteh, a ngilpeng kiat ding cih thungetna phawk ni. Tua le mai kha sunginah CTN a phi ding i pawlpi mi sung paninah, om ahih maninah li le nga bang pha uh ahih manin Topa'n khatvei phi a hong on ngiat nang, i vekpi inah, thu ngen khawm ni. Tuninah nguai i vekpi inah dingto ni. Tuninah i zak kammalte manpha in, tuni-ah i khensatna pen, tuni-ah i ngaihsutna sungah a siang lo ahi zongin, i muanmawhna ahi zongin a omte khempeuh paikhia a, tuni-ah Topa mai-ah i ki-apna in i khan tawntung a kimang ki-apna zong suak thei ahih maninah i vekpi inah thu ngen nuam hi hang. Tua ahih manin Topa'n thupha hong pia inah i nuntakna sungah lawhcinna i ngah nangin hih la sa ing hang a, i vekpi inah tuninah Topa mai-ah, tunin ka lungsim sungah a siang lo kha a om hiam? Topa nang kong muanlahna a om kha hiam? Tunin ka picin theih lohna, ka suahtak theih lohna tuni-in koi-ah om kha hiam? Topa hong puahpha in ci-in thu ngen ing hang a, kia tawpna thupha piakna tawh ken hong zom suak ing hi. Thuman Pasian kikhel ngei lo cih Topa min phat khawm ing hi hang. Kikhel ngei lo, a itna lian gen zo hi lo. Sangpen a kilam lo, nang bang Pasian om lo. Vangliatna tel zo hi lo, na kumpi gam khiling ngei lo. Sihna nong let zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung nang na hoih hi Topa. Min khempeuh nangmah lian pen Jesu, van le lei khempeuh in na min hong phat hi. Minam khempeuh nang hong ngiat uh hi. A hun zang hi, nang na lian hi Topa. lian ken zo hi lo. Sang pen a kilamto nang bang Pasian om lo. Na vangliatna ken zo hi lo. Na kumpi gam hi ling ngei lo. Sihna nong len zo lo, leitung na zo zo hi. A tawntung na na hoih hi Topa. Mi khempeuh lakah lian pen Jesu. Mi khempeuh in, hallelujah, mi Topa ci, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na min thang hi, nang na lian hi Topa. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Amen. Ka hihna khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Tuate sang khat, leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh nang na uk hi, ka hihna teng nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang kong pia uh hi. Na min thang hi, nang na lian hi Topa. Van le na khut tei, na lianpi sem zo, mai na khut tei, na khut sung om, a hoih Pasian, nangmah ding nungta hi. Halleluiah. Hai le ute naute, tuni-in ah Topa nang a ding nungta ning a ci a, tuni-in ka lungsim hahsiang ning a ci om leh tuni-in ah Topa hun manpha hong pia, mai-ah hong pai inla, tuni-in ah phatna, hih la tang khatna le sak kik nih vei sa in i Topa mai-ah ki-apna nei hi hang. Tu-in na ciah lamin nang na tuah ding thei lo ci-in ah, mailam na paina munah tuni-in ah na tuah ding thei lo ci-in ah, aw, zing ciang bang piang ding, na nuntakna sungah sihna tuak ding na hiam, natna tuak ding na hiam, lungkhamna tuak ding na hiam, thei lo hi teh. Tuni-a na ki-apna in a tawntung a kibang thu hi thei ahih manin, tuni-a na ki-apna in Topa mai i muhna hi thei ahih manin, tuni-in ah a mai-ah na khentat leh hong pai inla, Topa kiangah thungen khawm ding hi hang. Tuni-in ka lungsim Topa hong hahsiang in, mailam a dingin, i pawlpi a dingin, Zomite a dingin, leitung bup a dingin hong pia in. Aw, ka nuntakna Topa nang tungah kinga ing ci-in i Topa tungah tuni-in ki-ap khawm ing hi hang. Nu le pate tuni-in na omna panin hong paikhia in. Aw, tuni-in na tate a dingin, mailam nuntakna a dingin hong kipia ning ci-in Topa tungah kisungkhia ding hi hang. I vekpi in a tang khatna le sak kikna sa khawm zehzeh hang. I vekpi in Topa mai-ah thungen khawm hi hang. Halleluiah. One, two, three, four. Tungah Pasian kikhen ngei lo. Na vangliatna ken zo hi lo. Sangin a kilamto. Lungsimte Topa pia ni. I lungsimte Topa pia ni. I haksatnate mangngilh ni. Kha mitte, i mitte kihongsak ni Topa. Topa sungah i lungsimte hon ni. Nakpi in tuni-in ah Topa mai-ah tuni-in ah thu ngen khawm ni. Halleluiah. Tuni-in ah na ki-apna in, tuni-in na khantawn tungah kimang ki-apna hi thei kha hi. Oh, tuni-in na ki-apna in na ki-ap tawpna zong hi thei hi. Tuni-in Topa adingin Topa ka lungsim hong puapha in ci ni. Oh Topa, ka lungsim hong siansuan ci ni. Oh Topa, ka ngaihsutna hong siansuan ci ni. Oh, tuni-in lungsim kip kong ki-ap ci-in Topa mai-ah i awte sungkhia ni. I awte sungkhia ni, i awt theih zah in Topa mai-ah tuni-in na ki-apna, tuni-in Topa mai-ah na thungetna hong thei Topa hi. Tuni-in ah mite mai-ah ki-apna hi kei a, vanglian Pasian mai-ah ki-apna hi hi. Vanglian Pasian mai-ah thungetna hi hi. I Topa mai-ah pulakna hi hi. Tuni-in upna tawh pulak in, upna tawh pulak lel leh i Topa na sem in, gualzawhna i Topa nong pia hi. Tuni-in na ki-apna in mailam na nuntakna, suahtakna hong pia nuntakna hi. Oh, tuni-in na ki-apna in i Topa thupha na dawn tuahna hi. Halleluiah. Oh, vanglian Pa Pasian, tuni-in na Ka lungsim hong hah in Topa. Oh Topa, nangma thute tawh Topa hong kidimsak in Topa. Oh nangma thute tawh hong kidimsak in Topa. Oh nangma kammalte tawh hong kidimsak in Topa. Oh halleluiah, halleluiah Topa. Kha Siangtho Topa, tuni-in Topa, tuni-in na tate ka ki-apna teng tawm in Topa. Na vangliatnate tawh tuam in Topa, na gualzawhnate tawh tuam in Topa. Jesu na thu. Nong ompihna ken ngai lua hi. Ka kha in cintui bang hi. A lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi Topa. Nong om loh ciang kei keu lua hi. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah hi. Ka kalsuanna, ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate ken mu nuam hi. Kei bek hong zawh tawmsak kei hi. Na hoihnate, na hoihnate ka muh theihna ding, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Hong lawng kik aw, Kha Siangtho. Hong lawng kik aw. Lunggulh ing Topa. Ka pai lai ka kalsuanna, ka kalsuanna, ka sepna peuh ah na khut mate ken mu nuam hi. Topa, kei bek hong zawh tawmsak in. Kei bek hong zawh tawmsak kei hi. Na hoihnate ka muh theihna ding, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Tuni-in Kha Siangtho na kilawng kiksak hi. Amen. Nong lawng kik. Amen, nong lawng kik ding. Amen. Ka lungtang a khawm mate, na min hong phat ning, na maipha mu nuam ing, naubang kap ing Topa. Nong om loh ciang kei hong lua ing. Nong ompihna kisam ing. Nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in cintui bang, cintui bang, a lunggulh penpen, a dangtak penpen, Topa nangma ompihna. suak hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong om lo ciang, nong om lo ciang kei hawm lua hi. Nong om lo ciang kei keu lua hi ve. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Topa dangtakna tawh na ko keu hi. Topa nang tu biak sa hi. Nong om lo ciang kei hawm lua hi. Kha Siangtho, Kha Siangtho, hong dawng in. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Nong ompihna, halleluiah. Nong ompihna kisam hi. A lungtang a kholmate, na min hong phat ni, na maipha nung nuam in na bang ngah ni, Topa. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Kha Siangtho, cihtui bang hi. A lunggulh penpen, a dangtak pen in nong ompihna hi, Topa. Nong om lo ciang kei keu lua hi. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngai hi. Topa, tunin ka nuntakna uh ah nangmah om nuntakna tuni a kipan hong hisak ta in. Amen. Tuni hong kikhawm mimal kim tungah Topa, ka zak uh kammal om bangin nangma kammal tungah dingin thu ngenin nangmah phatna sungah nuam a sa kim thu-um mimal kim hong suaksak ngiat ta in. Amen. Pa Pasian, ka lungsim sung uah a hoih lo om leh hong hepkhiatsak inla, nangmah tawh kizopna a hoihte hong nungtasak ta in. Amen. O Topa Pasian, lungdam ung Topa, tuni-in hong kikhawm thei lo dam lote in damna ngah hen la, tuni-in natna tawh hong paite Jesu min tawh damna ngah ta hen. Suakta lote suahtak ni ta hen. I Pa Pasian in note a maipha hong tan hen la, ama lamlahna in tuni a kipan note tungah hong tung ta hen. Na nasepna, na sangkahna, na vaksuk, na vaktohna i Topa'n na nung le na mai panin hong liah hong dal tawntung ta hen. I zak kammal om mah bangin Topa kammal tawh i lungsimte hahsiangin kipkuah pha in, thu ngenin ama kammal tawh nungta in, la sa-in ama biakinn siangthote a zuan dingin tuni hong paikhawm note khempeuh tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu Khazih tatkhiatna thupha le Kha Siangtho lamlahna ompihna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Hong kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.